Bueno, esta vez se me ocurrió hacer algo diferente jugando con Déjale los abajo la macacos. dificultad. ¿Sale? Quería hacerlo de otra forma, pero la verdad no encontré como la manera de cómo lo calla. Cállate. Esta ocasión vamos a jugar a adivinar el arma. ¿Sale? Ya otro día vamos a inventar otros juegos. De mientras va a ser en mi punto de vista, POV, como le quieran llamar. Bloody y Kevin, o sea, tienen que ir buscando armas o cambiando de armas. Y que yo, o sea, con que disparen una rafagueada, yo tengo que adivinar el arma que están utilizando, ¿sale? O sea, ya sí tengo que tener calado el oído. Pero esto es algo que ellos, entre ellos van a, no sé, van a discutir. Tal vez ellos pinguearán cosas, no sé. O sea, el chiste es que yo debo de adivinar de espaldas. Y ellos nada más van a soltar las ráfagas en el, no sé, al aire, hacia arriba, donde caiga. Vamos a hacerlo en tercera persona y vamos a darle cariño a la gente. Ah, pero lo dice el que tiene la skin. Bueno, no importa. En fin. A ver, amigos, ustedes... Ok, gracias, Bloody. Bueno, ustedes elijan con qué arma me van a poner a competir. Bueno, más bien, debo de adivinar. Si quieres tú primero, Bloody. Dispara hacia arriba para que yo no vea los disparos. Veamos. Prueba 1. Yo no veo qué armas son, O sea, pero si es semiautomática, dispara varias. O de poco en poco. A ver, ¿a quién le hago caso? Ok, esa sí es la Hemlock. ¿Pasé o no pasé? ¡Ah, huevo! ¡Sí! ¡Huevo! Aplaudan, gente. Yo aplaudiéndome yo solito. Va, ya estamos entendiéndole, ¿va? Ahora a ver, ahora le toca a Kevin para que no se anden peleando los chiquillos, a ver. Vas, Kevin. Prowler. ¿Sí la atiné o no? Sí. ¡A huevo! ¡A huevo! Oye, Bloody, ya vi que arma en la siguiente, No, esto lo traigo nada más hace rato. Está bien. Acá aplaudan, dice. Va, le toca el Bloody. Veamos. Están seleccionando, meticulosamente. Para esto. ¡Nah! ¡Esa es la Depotion! Sí, a huevo. es que hay armas que son muy obvias. Pero yo creo que va a haber algunas que se van a causar un poco de pleito. Vale, toca el Kevin. A ver, Kevin. ¡Ah! ¿Longbow? Sí, no, por un momento dije la G7. Vale, le toca el Bloody. A ver, otra. P20. Según yo... ¡Ah! Me espanté. Es que según yo la P20 era como más aguda, pero no. Bien, Bloody, gracias. Va, le toca al Kevin. Verde. Esa sí es la G7. Creo que las más difíciles ya las pasé. Creo. Va, a ver la siguiente. A ver, otro. Mierda. Wingman. Sí, es la Wingman, no. Creí que ya la había con esa, gracias, pinche Bloody. Ok, a ver, vamos a hacer esto más interesante. Si no latino alguna, ellos tienen permiso de deletearme. Tengo 3 vidas, ¿va? Para que esto se ponga más sabroso. Va, siguiente. El fuego activo. No me vayan a estar pinches. Sentinel. Esta tiene que ser la Sentinel. Ay. Vamos bien, gente. Vamos bien. A ver, ¿cuál es la siguiente? A ver, otro.
Mozambique. ¡No! ¿Sí? Pinche Bloody. Me espanté. Dije, no la... Bien, gracias, Bloody. Next, siguiente. No, de preferencia. Bueno, más bien no repitan armas, porfis, para que. ¿Cómo cambió el arma después de que dije? R301. Ay, no, la libré bien chido. Gracias, Kevin, gracias. Va, a ver, siguiente. Esa está bien fácil, la Havoc. Bravo, gente, bravo. Thank you. Va, siguiente. Pues es el cuchillo, mamá. Va, siguiente. ¿Re45? Bravo. Muy bien. Estamos bien entrenados, auditivamente. A ver. Siguiente, por favor. R99, sin pedos. China, a ver si no la quieres la car. ¡No! ¡Cagué! Sabía. Gracias, Bobby. Gracias. Qué mejor regalo. Se pelean. Uy, bueno, también esa también es para Kevin. Chuladas de remates. Gracias, muchachos. Bueno, pueden, si me equivoco, pueden repetir el arma después para trolearme, ¿eh? Va. Siguiente. Eva 8. Sea huevo. Thank you, Bloody. Thank you. Siguiente. Esa es la Mastiff. Ni de... muy bien. Bravo. Vamos bien, gente, vamos bien. A ver. Rampage. Ay, me espanté. Buena, pinche. También te iba a decir, también a lo mejor la puedes turbocargar, pero no voy a escuchar que la estás turbocargando. ¡Ay, la pinche Kevin! Luego se escuchó que es la repetidora 30-30. De preferencia no recarguen también. Es que se escuchó el whip de que se potencia su disparo. Bueno, está bien. Va, next. Elstar. Ah, huevo. Pinche bladita. Va, next. Ah, Peacekeeper, ese está bien fácil, hombre. Huevo, muy bien. Bosek. Ese está muy fácil. Sí, a fuerza. Va, siguiente. Ya se acabaron las armas. Ah, es la... ¿cómo se llama? La Kraber. Sí, va. Sí, a fuerza. Es que es súper fácil de distinguir la Kraber, bro. Sí. Thank you. Rifle de cargas. Sí, ¿verdad? Sí, fue rifle de cargas. Sí, muy bien. Bravo. Estoy esperando el momento. Alternator. Sí, ¿verdad? Ay. Me hicieron dudar, me hicieron dudar. ¿Eso fue un arma? A ver, otra vez. La mierda. R99. No, sí la cago. Sí hago la cago.
¡Se me olvidó la flatline! Maldita sea. Por un momento creí que estaban disparando de a poquito. Mames, ya no me queda una vida. Tenemos una última vida, va. Va. Estoy listo. Ah, Nemesis. Es todo, amigo. ¿Ya es todo? Oye, pero ¿Ya? faltó la 99 y la CAR, bueno. No. Te equivocaste. Sí, faltó la 99, la CAR. No más que la carta sí te equivocaste, la era 99 Bloody Bueno, no la puso. vete. Chu, vete. No, pero ya voy a saber que son. Faltó la triple take. Triple take here. La Peacekeeper. Ah, no, la Peacekeeper sí, va. Bueno, va, a ver. A ver, otra vez. No. Pero dispara bien. Ráfaga, man. Spitfire. ¡Ay! Sabía que faltaba el Spitfire. A ver. Esa sí es la... A ver, espera. ¿Otra vez? Es la CAR. Esa es la CAR. ¡Ay, no! Sabía, la 99 tiene un sonidito bien agudito aparte diferente. Iba a decir 99, pero no, miren, escuchen. Ahorita a ver, que pase la 99. Bueno, si es que la ponen, ¿verdad? Porque... Nah, esa es la Prowler automática. Me quiso... ¡Sí, a huevo! Bueno, bien pensado, Bloody, bien pensado. Sí, esa se escucha como más grave su disparo, más pesado. Ah, triple take. A huevo. Esa sí es la 99. Sí, esa ni de pedo es la CAR. Esa es la 99. Oh. Se los dije. Y ahora sí creo que son todas, ¿no? ¿O no? A ver con qué me sorprenden estos macacos. Esa es la 99. A ver, entre todas las que ya pasaron, intenten confundirme con alguna. Esa era Devotion. Ya el rifle de carga ya pasó. Eche Bloody. P20. ¿Qué? Sí me lo aplicó chido. Ok, no pasamos el boss final, gente, que era justamente eso. Kevin. Madre pinche Kevin. Mañoso. Pinche Kevin mañoso. Bueno, gente. Esto fue el Apex Quiz adivinando las armas o el sonido de las armas de Apex. Me gustó cómo quedó. Muchas gracias Kevin y Bloody por ayudarme a grabar esto. Estuvo bueno.